Trí, dó, híon, náid, beo. Tí roimh seo bríon a ríise léamh na Nuachta as Meiriceá I neamh dé máirt an 18 mheánnair. Ach I bhírinne tá méid léamh na Nuachta ón lá 9 de luain an go leisciil in neamh 9 I 9 an 18 mheánnair. Agus is sé nuacht an léine tá mé ag léamh. Dús Hillary Clinton agus Bernie Sanders. Ní hiad na poblachtánaí a bháin a bhí ag díospóireacht na réamhthóchain an teachtain seo caite, bhí na déanlaí freisin go háirithe Hillary Clinton agus Bernie Sanders. Bhí tá tríú iarthóráin an O'Malley, síle mis anam dó. Níl anam leathanach tosaí a New York Times. Ach O'Malley as Virginia, sílim. Cibé is léir go bhfuil an díospóireacht go léir faoi cheannas Hillary Clinton agus Bernie Sanders. So bromarm tá mé ag laidú an fictúr an seo. Tá Clinton, sílim gur argóint lag é seo, ag thuairt dúchláin Sanders intofacht. Deir sí nach bhfuil Sanders cho intofa léise. Béidir. Tá sí trís gona dhíriú nach deasrúda go bhfuil an taifead seo agam chun arsúil agam chun mé a chuineáil Anric. Haringt, mealtocht. Sé, so dhíri sí gona bhealtocht Haringt Bernie Sanders sa díospóireacht ihe an dúnaí ag luisteach go háirithe na háirithe policy rinne an túsal Sanders le déanaí cóideáil sláinte ilíoch agus smacht ghonaí. Siar dotá sí gíri dhéanana ar nó gearra faoi. Tá sí ag tála faoin íomhás aige mar fear feasa frifolíochta. Agus má éiríonn leis an ionsaí seo bhainfí sí an dúsra de. Ach sé mór scéal an le neamh nóiríre ná rá mar a d'éire leis na cóchaintanaí idir an Íráin agus na Stáit Aontaithe faoi mhallartú príosúnach. Cóchaintanaí rúnda a bheith iad seo go hiile is go hiomlán ní rá chaintear bith faoine príosúnaí agus chuireann an
ceann líne síos ceithre bhí déag míonaí cantalacha cóchaintseanaí timpeall an domhan. Bhí oifigigh de chuid rialtas ó bheama ag bhuala lena macha samhla sa rialtas Iaránach feadh bliana nuair ba chosúil go raibh marga cóir a bheith críochnatha agus séalair an fór sa chaite. Ach tháinig na híránaí go dtí an seisiún deireanach bhí ar siúl i srá siomraí in óstán sa Ghéinéamh le moladh iomlán nua bhí ag éilimh scríola saor na scórtha Iaránach a bhí bríosúin Meiriceá. Go bunúsach ag filleadh ar na héilimh tionscantacha a bhí acu a chuileáladh a bhfad ó hen, diúltaí ó dóibh. Well, bainniú an ionáil de na Meiriceánaí. Rinne mar caint faoi seo a théanna féin a dúirt Breit McGurk an idirbheartaí tosaigh na Stát Aontaithe. Ach d'fhan na híránaí dóigh ar a gceist. D'fhan si dingmháilte agus díogainta. Bhí rudaí cinnte ar nó tar éis athraú Somália san Íorán. Cuid den cha seasta seo idir na Stáit Aontaithe tríomhaiste den Íorán faoi chunas deigleáil chunas caitheamh leis na Stáit Aontaithe. Bhí duine cinn san Íorán bheléir ag iarra nach dárlóch marga. Mar sin feicinn túsal McGurk agus Ireann fápéirichaí suas agus shiúladar amach sa siomra ag chur deireadh gheorisc leis an gcruinniú. Bhí na hidirbheartaithe Íoránacha tacaí as agras sláindáil Stáit na hIoráine. Grúpa éigean gur bhualadar a riamh le Meiriceánaí gan trácht ar idirbheartaíocht a dhéanamh leo. Ní raibh an iompar, ní raibh na béasa sin acu a bhí ag na hIoránaí sinsearacha a bhí ag réiteach an mharga núiclí leis na Stáit Aontaithe. Agus raibh béarla acu agus taithí taistil agus a léid.
faoihearre chuireú an marga eisir na rálaí arís nuair a hí ar a stáit, rúnaí stáit na Stát Aontaithe John Kerry síos le aire go náthaí eachtracha na híráine Mohammed Javad Zarif. Agus de bhár na ggó chaintanaí seo scaoileadh saor 5 Meiriceánach agus 7 Íoránach. Ach chuig sé ceithre bhí dhéag cóchaintanaí suairte a bhí puncathe le dráma dráma na dailíoirí chus míhuiscintí iomadúla scéal tharla go comhúineach leis na chaintanaí núicléacha. Bhí meachan anuas ar na cóchaintanaí seo ó stair rangaideach an cheangail idir na híránaí agus na Meiriceánaí, agus go dtibhinn cha na híránaí chuid ba ama ag leabar na dailíoirí Meiriceánacha le cúiseaní gearáin go minic le cúiseaní gearáin a chomhfada siar leis an gcomháil cuachta in 1953 a raibh an CIA tíobhthíorde agus an tacaíocht a thug na Stáit Aontaithe den Iarraich sna 80idí. Ach ar nó níor bhíod na híránaí amháin bhí imithe chun Spáinne i dtaobh cóchaintanaí le Meiriceá, bhí an Spáinn céanna le bra i bolaíocht inbheanach, bolaíocht intíre na Stát Aontaithe freisin. Idir an dálín tá an Íoráin tar éis dúracháin nua a phrobha agus tá na profaí seo tar éis sríanta nua a tharraingt ó na Stáit Aontaithe. Níl príomhmheara Israel sásta néachar Benjamin Netanyahu agus deir sesin go mbeidh Israel ag déanamh fear níos cuaireamaí ar an Íoráin seomach agus go mbeidh siad ag cuimhéad orthu. Leanana muid ar aghaidh bhain níthe. Rud simúldomsa ná go raibh Meiriceánaí sa bhalairtú príosúnach seo nár ainmníú tháinig. Sin ní raibh uiseag ag an domhan go raibh siad gafa agus faoi choinneáil san Íoráin fiú. Scéal simú sé sin. Scíal as cearn eile de na Stáit Aontaithe, tá Stát Mississippi ag bainistú a chórais leasa chóisialta do fáistí chomh dona sin
go bhfuil an bhuileán go go gálaí siad smacht ar a gcóras agus go dtiocfaí bainisteolaí isteach ón taobh má chun an chóras a ri. Scéal airgeadais, minic scéal airgeadais dé luain sa New York Times. Tá an tín faoi bhreis bhrú faoi láthir margheall ar ragús fíocha. Sin chuidhá cólachtaí síneach ag lorg ísachtaí le blianta bheag an nús, ísachtaí a chaithfí siad í coráisnis agus ísachtaí gan fíocha dámanta ar cólachtaí síneacha agus ar a tín í féin. Scéal faoi Nuacht. Tá an méid sin ráchairt ar an geolghráma Hamilton faoi láthir go bhfuil daoine áirithe ag falsú na dicéad agus á níl amach na sráideanna. Bheannaíonn na ticéad díreach cosúil leis na fíorchaoin agus mar sin ní aon tú amach go dtí go siúlann tú isteach mhorcheomra na habarchlanne nach bhfuil agat ach ticéad bléige. Mar sin má cheannaíonn tú ticéad do Hamilton ar phraghsaíseal gealim leat gur ggócham é agus nach lig fristeach sa drámathú. Scéal tá dara scéal ar chlúdach an New York Times an luain agus bhaineann an scéal seo le Ted Cruz nó le bheith crín faoi le bhean chéile Ted Cruz, Heidi Nelson Cruz. Chuireann sé síos ar a gcaoi inar chaisí a fichidí agus luatríochatí le íomhráide is. Bhí si ar bhaine muice tuairt scéalta óráid anna ag searmanis céimethe in ollscoileanna bhlaiste sí na hóráidí seo le taisce má chóirle cuma choíisiúil is atá an post déan go maithe ná bheadh fatí sar tepa agus an rud is tábhachtaí roghnaí an partnéir ceart. Póstaine a dúirt sí a cholánaíonthú.
agus a bhlanú ar nó don neistro an na focail sin reis go béarla deá an immert an immert focail a bhí arsú leice an timmert compliment. Der sé nach níana tú rudar bheith eile I de híal a mai an méid sin tean choraige ort agus a bheith ránú partner. Ach níor thug sí féin de fis I gnám go raibh sí agus Ted Cruz ina gcónaí scartha 1,500,000 óna chéile. Anis ceart go leor deireadh sí post agus bhog sí trasna na tíre go Texas ach áit chefiíoch áit neamhhaithniid ná riire agus chuir an taistú seo as go mór go dtí 10 bliain ó hin furas agus bchosúil tí I féin bharú híomh an bmhóthir. An tín tá gúla fis riint seachtaí hin go raibh fáilseóir in Hong Kong riire. Tá sé tá chuí go bháris go ríis más cadhacht am an meafra aistrú. Sa tín féin áit a bhfuil sé ag admhail heilifís go nearna sé chuir éigean sa bhliain 2003. Ar nó feiceann muintir Hong Kong agus an ceart acu feiceann muintir Hong Kong seo mar slí ina bhfuil rialtas na Síne ag ceachta níos mó cuachta in Hong Kong agus tá daoine agus an ceart acu scantry. An CDC lár anad Nuachta na ngálar. Sé, smailm sin. Tá siad ag chur Meiriceá leideanaí faoin spot solas. Siad tá siad ag iarraidh déanamh ná deire a chur le bora an tarchar vírus mar Ebola. Fair play, dóibh. Leadóg. Ná níor bheanna mise leadóg le blianta fada mar bhí deireadh sé ró chliniciúil. Bánamh clifa má leadóig eiceáil ar a telefís. Ach an níos tá muid ag fáil amach. Is cosúil go raibh na himróirí ag chalúint clifi déan Gnó ar nó bhí airigh a gceist. Agus más fíor seo chuidir sé an spórt leog faoi scá. Well, sin iad na scéalta móra as na stáitiantathe inneamh. Agus mar sin go dtí chéadú eile a módún muid le chéile go im rá oribh agus beannacht é.
Slán tá.